Bhí léiriú threoir ag Whiterath ag bainis a dlúthchara agus comrádaí, Caoimhín Ó hUiginn, Richard de chéile Cogadh na Saoirse. Taobh istigh den bhliain chéanna sin, thug Ó hUiginn an t-ordú le Ó Conchúir ar shon bás. Ar mhaithe le todhchaí na hÉireann, a dúirt sé. Ar an 6ú Nollaig 1921, i ndiaidh 5 mhí de chomhráití, shínigh an Rialtas Sealadach Éireann faoi cheannas Art Ó Gríofa agus Micheál Coleman an Conradh Angla-Éireannach. Dúirt Ó Gríofa, What I have signed, I shall stand by in the belief that the end of conflict of centuries is at hand. Deirtear gur dúirt Micheál Ó Coileáin, Today I have signed my own death warrant. Nuair a dhiúltaigh an Dáil an Conradh agus Gilles de Valera agus an lucht tacaíochta ar shiúl an Dáil ar an 7ú Eanáir 1922, bhíothas ag díriú cad é a bhí ann don tír, cogadh cathartha, civil war. Cogadh na gCarad, Cogadh na nDearthár. Is iomaí cás ar fud na tíre cosúil le Ó Conchúir agus Ó hUiginn. Scáil an phobail agus teaghlaigh ar fud na tíre, cara i ndiaidh cara, deartháir i ndiaidh dearthár, deirfiúr i ndiaidh an deirfiúr agus leanbh i ndiaidh linbh. Le linn an chogaidh rinne an dá taobh rudaí a chreid siad féin a bheith ceart, ach a shíl an taobh eile a bheith thar maos. Mhair cuimhne den alltacht ar an dá thaobh agus d'fhág sé crá amháin ar phobal na tíre. Crá nach bhfuil ach ag crasadh le glúin an lae inniu. Ach cén taobh a bhí ceart agus cén taobh a bhí contráilte? Nó an raibh taobh a bhí ceart nó contráilte? Seantithe. Tá obair leo. Níl 's a'd cad é an chéad fadhb eile a dtiocfaidh tú trasna air. Poll sa díon, fuinneog mhúchta, do thástáil fríd an urlár. Níl sé greannmhar. Thosaigh mo mhurnán deifir de dó. Ach sin ráite, tá rud inteacht fá sheanteach mar seo. Carachtar, stair. Mothaíonn tú go bhfuil na ballaí ag labhairt leat, ag inse a gcuid scéaltaí. Is déarfainn go bhfuil neart scéaltaí ag na seanbhallaí seo. Right, anois a pháistí, tá sé in am don cheacht staire. Arú Johnny Óg, dá stopfá mé faoi. Tá muid ag dul a chaint tamall inniu faoin Chogadh Cathartha, nó an Civil War, cé a chuala iomrá air? Sé Johnny. Bhí siad iontach civil lena chéile. Ha ha, níor raibh mé cinnte riamh. I ndiaidh an chogaidh, síníodh conradh idir Éirinn agus an Bhreatain, ach níor ghlac achan duine in Éirinn leis an chonradh agus thoisigh cogadh brúidiúil. Bhí taobh an Saorstáit ann agus taobh na Poblachtaí. Maraíodh duine sa teach seo le linn Cogadh na Cathartha, an bhfuil 's a'd. Bhí m'athair mhór dúltach na bliana roimhe sin. Tá cuimhne agam é bheith ag caint air, ach ní raibh sé marbh. Mo mháthair a d'inis an scéal domhsa. Free Stater a bhí ann, agus ba de lucht Fine Gael an teaghlach ó shin ar ndóigh. Tá 'fhios agam go raibh sé i ngrá le níon de bunadh an tí seo, is de réir mar a thuigim, bhí a sheanchara, Éamonn Ó Gallchóir anseo an oíche fosta. Ach Poblachtaí a bhí ansin, troid don taobh eile. Bhí sé ar theitheadh ó Bhriogáid Ultaigh agus muna raibh rudaí olc go leor, bhí seisean i ngrá le níon eile an tí seo. Anois, níl feidhm de sé na daoine sa leaca raibh droch-thaobh a bheith air sin. Inseoidh mé scéal fíor daoibh, a pháistí, faoi mo shean-uncail, Éamonn Ó Gallchóir, agus an eachtra a tharla ag sean-teach, Teach na Maoile, nach bhfuil i bhfad ó seo. Bhí seisean ar taobh amháin, taobh na Poblachtaí, agus bhí an cara ba fhearr a raibh aige, Dubhaltach Mac Aoidh, ar taobh an Saorstáit. Mar a tharla sé, bhí an bheirt acu i ngrá le beirt iníonacha, Mícheál Uí Bhaoill. Bhí an bheirt acu sin ar dhá thaobh difriúla fosta. Ach níor ghlac siad páirt ghníomhach ann mar go raibh a n-athair glan in éadan an chogaidh. Ní bhfaca sé ciall leis. Roimh an chogadh, cha dtiocfadh le Éamonn agus Dubhaltach scaradh óna chéile. Rinne siad achan rud le chéile. Shiúil siad na scoile achan lá mar ghasúraí. D'imir siad peil ina gcuideachta. D'obair si. Sé Johnny. An raibh maith ar bith iontu cad é? Cad é dá bhfios agamsa an raibh maith ar bith iontu ag imirt peile? Níor imir siad do Dhún na nGall ach bhí Johnny, le do thoil, coinnigh suaimhneach. Arú, cá raibh mé anois? Ó sea. Oíche amháin, bhí Éamonn is a chomrádaí i ndiaidh ionsaí a dhéanamh ar bheairicí an saighdiúirí na Saorstáit agus bhí siad ag teitheadh ó bhriogáid Dubhaltach nuair a bhraith Dubhaltach orthu. Stop! Ná scaoil amach! Éamonn, Tusa? Cad é faoi mar a bhí sibh déanamh thíos ansin? Ag leanúint orduithe, mar atá tusa ag déanamh anois. Aye, a Éamonn, ag rith faoin bhfeirg, d'fhéadfadh beirt againn bheith marbh agaibh. Tá cogadh ann. Leanfaidh muid orduithe. Bhuel, de réir go mbeadh sásta mise a mharú. Bhí muid inár ndlúthchairde ó bhí muid inár linbh. Ní fheicimse cara os mo choinne. Ní fheicim ach fealltóir. Cosúil leo uilig. Atá sásta Éire a thréigbheáil agus sileog a sháitheadh ar aon anam a fuair bás ar a son. Má síleann tú gur fealltóir mé, bíodh agat. Cha dhéanfainnse rud ar bith le stop a chur leis an chogadh, an troid agus an doirteadh fola. Ach ní miste leat leath do thír a thabhairt ar shiúl agus ualú mar chladhaire os coinne an rí. Ní miste. Rachainn ann agus tóin an rí a phógadh is tóin Lloyd George a scaifte uilig le go mbeidh sé seans againn ár dtír féin a bheith againn. Fiú lá níos faide anonn go mbeidh suaimhneas againn agus go mbeidh deireadh leis an troid agus slad. Amaidí! Tá's againn uilig nach dtig iad a thrust agus nach dtiocfaidh an lá níos faide anonn choíche! Éamonn. Sin go leor cainte. Bhfuil tú le mé a dhó? Nó bhfuil tú chun mé a chéasadh chun báis le do chuid seanchóirí? Stad, in ainm an Saorstáit! Nó goidé? Bhfuil tú cinnte go bhfuil tú réidh le mé a scaoileadh? Go réidh is bhí tusa le mise a réabadh suas. Déan mar a thaitin tú mar sin. Stad, a deirim leat! ag dul ar aghaidh anseo? Diúltach. Mise ag gabháil an fhir seo in ainm an Saorstáit. An fhir seo? Shíl mise gurb é sin an cara is fearr a bhí agat. Ní dhéanfaidh tú ag ós sa teach seo cur síos an gunna sin! Agus tusa? Cad chuige a dtug tú an trioblóid seo fhad le mo theachsa? Athair! Suan amhna! Dúirt mé nach dtiocfadh an cogadh mire seo thar ár n-áras. Ach a Athair! Suaimhneas! Mhícheál, ní thig le Éamonn fanacht anseo, má bhí a scream air, beidh deireadh leis, níl ag iarraidh sin a tharlú dóibh. D'fhéadfadh sé smaointiú air sin sula ghlac sé páirt in réabadh na beairice agus triail diúltach agus go leor eile réabadh na ngeataí. Ach a Athair, geallann Éamonn nach raibh fhios aige go raibh dúlta ansin. Bhfuil sin fíor? Sin é an fhírinne, a Mhícheáil. An fhírinne. An fhírinne. Tá an fhírinne agus ciall intinne lúbtha amach as cruth go hiomlán ó tús an cogadh damanta seo. Is deacair fios cén fhírinne. Agus fiú más fíor an méid atá le rá agat, is olc é a bheith toilteanach saor fir óga eile a ghlacadh. Is olc é agus is mór an náire duit é. Tá fhios agam go bhfuil tú ceart, a stór, ach ní thig linn, ní thig linn fanacht leath ama mar a bheadh, caithfidh muid ligint do Éamonn teitheadh. Tuigim, tuigim sin a thaisí. Faigh greim dó bheith bhéal leis. Cinnte, bhí mé réidh leis an dhéanamh is táim tuirseach. A Athair, gur diúltach a raibh dá fonn air agus gan teitheadh. Tá sin fíor, a Mhícheáil. Ar aon taobh liomsa seasamh suas dó. Ach má fhéachtar greim air teitheadh, d'fhéadfadh drochdheireadh a bheith air. Is olc liom é a admháil ach tá ciall leis an méid a deir sé. B'fhearr liom mo sheans a ghlacadh le craic. Bíodh agat. Tá athair Eddie suaimhneach fosta. Anois, seo mar a tharlós. Rachaidh tusa amach an doras cúil agus coinnigh rith gan amharc chun gcúl. Nuair a bheas go leor ama thart, rachaidh tusa amach an doras tosaigh agus ná gabh ina dhiaidh. Agus níl fáilte roimh ceachtar agaibh go dtí an teach seo go dtí go bhfuil an cogadh seo thart, sin má tá an bheirt agaibh, nó an duine agaibh, beo fán am sin. Macaí, ar ghabh tú an fhear seo? Raibh sé gníomhach ar ionsaí na beairice? Cheistigh mé a Sháirsint, ní raibh baint ar bith aige leis. Bhfuil tú cinnte? Shíl mé go bhfaca mé fhear iontach cosúil leis agus é réidh le teitheadh. Tá mé cinnte duit, ní raibh sé ann. Suas mo lámha, Éamonn, seo isteach, rith! No! Dúlta! Gas a bhí! Mhaith mé. Úna. Stad a Éamoinn. Tá muid ag déanamh báire agus ansin dul a thor mo dheirfiúr. B'fhearr liom na mbréagán teacht isteach agus le do thoil, bím buíoch duit gan thar thor an tí ná mo thorsa níos mó. Ar ndóigh, bhí an áit bunoscionn i ndiaidh marú Róisín Bhocht. Ba Éamonn is a chuid fir ar theitheadh a fuair an gheimhridh. Fuarthas greim ar an leaid óg as Sciath na Mona, ach fán am sin bhí an cogadh chóir a bheith thart agus ligeadh saor uilig iad. Tháinig deireadh leis an chogadh i mí Aibreáin 1923 i ndiaidh 10 mí troide. Bhí mo shean-uncail Éamonn bocht croíbhriste, ní amháin gur chaill a thaobh an chogaidh agus gortaíodh cúpla duine de na chomhardaí, ach chaill sé a dhá ghealt agus an cara ba fhearr a raibh aige. Mhill bás Róisín go millteanach ar a chuid tuismitheoirí, mar a bheadh dréim leis. Ní raibh a mháthair bocht thairis ariamh. Agus taobh istigh de dheich mbliana bhí an créatúr í féin marbh. D'fhan Úna sa bhaile is thug sí aire dá athair ar feadh an chuid eile dá shaol. Is i ndiaidh a bháis chaith sí an méid a bhí fágtha dá chuid ama léi féin sa teach seo. Chuir Dualta an locht uilig ar Éamonn faoi bhás Róisín agus chuir Éamonn an locht uilig air féin faoi fosta, agus bás grá Úna dósan. De réir a chéile, phós Dualta bean eile, mo mháthair mhór ar ndóigh. Agus d'inis mo mháthair domh go dúirt a mháthair léi go gcoinneodh Dualta na mílte fada é féin amach as casán seachas dul thart leis an teach seo. 'S am ar bith a rachadh sé an bealach bheadh deora ina shúil. Ach thuig mo mháthair mhór an cás 's ní raibh riamh éad uirthi. Agus níor mhór ná níor bheannaigh é féin agus Éamonn lena chéile riamh ina dhiaidh sin. Ní amháin sin, ach ní bhfuair an dá dhream theaghlaigh lena chéile mar is ceart ó shoin. Bhuel, go dtí le gairid cibé, nár tharla pósadh idir an dá dhream, agus ní raibh an dara rogha acu a labhairt lena chéile. Nó bhí bainnis suaimhneach ag dul a bheith ann. Tá sin go leor déanta agamsa inniu. Tá lá eile amárach ann. Ach tá sí ag teacht ar aghaidh go maith. So, a pháistí, cad é bhur mbarúil faoi sin? Sé Johnny. Ceist mhaith. Tá sé deacair a rá cé a bhí ceart ná cé a bhí contráilte. Cad é a shíleann tú féin? Freagra maith. B'fhéidir go raibh an dá thaobh ceart agus contráilte. B'fhéidir go raibh. So, mar obair bhaile anocht, tá mé ag iarraidh sibh a fháil amach achan rud a thig libh faoin Chogadh Cathartha agus. Cuirigí suas na cathaoireacha agus siúlaigí! Eh? Cad é a deir tú? Coinnigh féin amach as an chasán a sciothrán beag. Cén boc beag mire sin? Tá an t-ádh uilig leis. Ní le go raibh sé ar thine. Bhuel, ní fhaca mé cé bhí ann, ach deirim go raibh duine ag casadh le Johnny Óg. Ní bheinn ag iarraidh bheith i d'áit dá mbeadh lánrang Johnny Ógs agam. Tá sé ina ghása ceart go leor, ach mar sin féin ráite, Cuirfidh sé iontas ort corruair. Bhfuil tú réidh le dhul? Tig linn dul suas don teach ceal. Caithfidh muid. An lá caite agamsa ann cheana féin. Ar le do thoil. Maith go leor. Mar a dúirt Johnny Óg, tá sé deacair a rá cé bhí ceart nó cé bhí contráilte. Agus ag deireadh, nach raibh ann i ndáiríre ach taobh amháin. Taobh na hÉireann.